mea lou nofo atu. E leai se mea o le a tagofia, ua ou vaai atu foi i luga o, ia se i fai atu ia la lau tala ona o Tuilaepa lea na taua. Faapea ua tatau ona ou faamavae, ua ou gasegase. Ia tulou lava le faafofoga a Samoa. Ioe, ua ou vaai atu i si toeaina, ua gasegase lava. Ioe, ua le gata ina gasegase lona loto, a o lona mafaufau ua gasegase atili. Ioe, ua faasolo le tulaga lena i lau matau. E le o toe maumau sou taimi i le taimi lenei, ou te toe tali ai i ni faaupuga e faatupu ai le vevesi ma le leai se manuia o le atunuu e maua ai. Afai ua leai sana tusi valaaulia i Tutuila, ia malolo lelei atu ma tapuai lelei atu. Ioe, a o le tulaga lena lea ua ou vaai ai, o le toeaina pei ua faasolo ina dementia le toeaina i lau vaai atu. Ioe, ua oo i tulaga lena ua amata ona le lelei lona finagalo i mataupu e tatau ona saunoa i ai. E a pe a fautua mai ni mea lelei i ai le Malo? Ia ae saunoa pea na o mea faaletonu lava le mea lea e vaai atu i ai. A o le taimi lenei ia te au nei, o le Palemia fou o le atunuu, se ta te manaomia ni upu faamafanafana, aemaise taimi o mafatiaga o lea e i ai tulaga o le le atoatoa o le malosi i nisi o taimi sa i ai. Ia a o lea e matau atu, oi, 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 ia na o le tafu o le afi. Fai mai ua totogi uma e le Malo lou pili. E sese lea tala, lea foi na ou fai atu. Ia, toe sau le tala lena ua tatau ona ou faamavae ua leaga, ua le matua le aoga ou vae e lua. Ia toe sau ma le isi tala, ua faatau lou fale i Niu Sila. Ia se outou silasila outou i ai i le mea ua oo i ai le taufaaleaga. A ou tapa nei la i tulaga faaletulafono, faamaumauga o upu ma tala nei, ia ona a loa lea, ona tatou o foi lea e fai le finauga tatou te le manaomia. Aumai la faamaumauga o mea ia. Lote ai fua ma le lisi o le matou nuu i Sasina. Se alu e fai se tou mea lelei i le pa. Ae aua le lotea fua nai a matou atinae ma mea o la e sologa lelei ai le matou itumalo. O le a sau tou vaai mai i lou nofo atu?